Bakunzi ba Mboneshakure Kumbizi TV, turabaramukije, turabaha ikaze mu kiganiro twigishanye amategeko mushikirizwa n'ishirahamwe ry'amategeko atagira imbibe. Kuri uno musi tuza kurabira hamwe ivyerekeye guca urubanza, igice cerekeye no guca urubanza. Mu bisanzwe amategeko ategekanya yuko urubanza rucibwa kw'izina ry'abarundi. Tubanze turabire hamwe bwa mbere ivyerekeye isomwa ry'urubanza. Mu bisanzwe urubanza rwategezwa gusomwa ubwo nyene rugicibwa, ariko isomwa ry'urubanza rirashobora kungururizwa ku yindi sango umucamanza ashinga kugira ngo agwihweze neza, ariko ico kiringo naho cokungururizwa ku yindi sango ntigishobora kurenza imisi 30. Muga ngaha mwomenya neza ko igitabo c'amategeko yerekeye indinganizo n'ububasha bw'amasentare, ico gitabo coco gitegekanya ko ico kiringo kitarenza amezi 60, bambe amezi 2, kuvuga imisi 60 kuvyerekeye imanza z'amatati, nayo kuvyerekeye imanza z'ivyaha zozo ntizirenza imisi 30 urubanza ruri mu mwiherero. Ubwa kabiri naho turabe uko urubanza rwaciwe rwandikwa. Urwandiko rw'urubanza ruba rurimwo ibi bikurikira: ubwa mbere habayo sentare yaruciye, igenekerezo rwaciweko, amazina y'abacamanza bagwihweje, izina ry'umwanditsi w'imanza, izina ry'umushikirizamanza, amazina y'ababuranyi iyo bahari, amazina y'abashingwamanza babo canke uwundi muntu wese yaserukiye canke yafashije ababuranyi. Urubanza rwaciwe rutegerezwa kwerekana ko rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya canke rwaciwe impaga, canke ko rufatwa ko rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya. Mwomenya kandi ko umwe wese mu baburanyi arafise ububasha bwo gusaba guhabwa kopi y'urubanza rwaciwe iriko ikidodo cerekana ko urwo rubanza rutegerezwa gukurikizwa. Turabire hamwe rero ubugira gatatu ivyerekeye ibice vy'urubanza. Mu bisanzwe urubanza kurya rwandikwa ruba rufise ibice bitatu: hariho igice c'intangamarara n'igice cerekeye imvo sentare iba yafatiyeko mu guca urubanza, hamwe n'igice kivuga ivyerekeye iciro ry'urubanza. Igice ca mbere kivuga intangamarara. Ico gice c'intangamarara ni igice c'urubanza gitomorwamwo ivyatumye haba amatati vyagumye bishikirizwa, urugero rwaburanishirijweko, ivyo ababuranyi basaba, hamwe n'ivy'imburano zabo zishingiyeko. Intangamarara y'urubanza ntishobora kwerekana aho sentare ihagaze mu gushikiriza ko hari imburano zishemeye gusumba izindi canke ngo izihindure. Mw'ico gice c'intangamarara umucamanza yandika ivyo ababuranyi basaba vyose ko bavyanditse, niko abisubiramwo. Igice ca kabiri cerekeye imvo sentare ifatirako mu guca urubanza. Ico gice ni igice kivuga yuko ni igice cerekeye c'urubanza sentare yerekaniramwo ivyo yafatiye ko bijanye n'amategeko mu gufata ingingo n'iyindi mvo iyo ariyo yose yatumye ifata iyo ngingo. Ico gice rero c'imvo ni igice c'urubanza kirimwo imvo sentare ifatirako mu guca urubanza, kiba kirimwo ivyo umuburanyi umwe wese asaba n'ivyo imburano ziwe zishingiyeko yashikirije mu gusozera. Bwa rero ngaho honya umucamanza wa sentare y'iyungururizo arashobora kwemeza mu buryo bugaragara canke butagaragara imvo zashikirijwe n'abacamanza baciye urubanza bwa mbere, hatirengagijwe ko ashobora kongeramwo imvo zihushanye n'izari zashikirijwe abona ko sentare yotegerezwa kongeramwo. Mwomenya ko ngaho honya muri ico gice bibujijwe gutanga imvo zitajanye n'amategeko, izirimwo amadidane, izirimwo gukekeranya, imvo zirimwo ivyo umucamanza yibaza ko ari vyo, n'ivyo
n'imvo zirimwo amakosa. Tugende ku gahimba rero kagira gatatu kerekeye iciro ry'urubanza. Iciro ry'urubanza ryerekana gusa ivyasabwe bikuru bikuru vyashikirijwe canke vyashikirijwe sentare. Iciro ry'urubanza turasubiramwo iciro ry'urubanza. Ico gice c'iciro ry'urubanza ni igice cerekana gusa ivyasabwe bikuru bikuru vyakiriwe canke bitakiriwe vyashikirijwe sentare hatarimwo insiguro zose zishaka kumera nk'imvo z'urubanza. Aha twomenya yuko iciro ry'urubanza ryandikwa mu buryo butomoye kugira ribe ari ryo ryonyene ryisungwa mw'ikurikizwa ry'urubanza. Tugende ku kindi gice gikurikira, ni igice turabira hamwe ivyerekeye ugukosora imanza no gutanga insiguro bijanye. Mu gihe urubanza rubaye ntabanduka ntiruba rukibazwa umucamanza yaruciye. Muga ngaho honya umucamanza yaruciye hari igihe bishobora gushika hakaba udukosa canke bigasaba yuko umucamanza atanga insiguro ku ngingo aba yafashe. Turabire hamwe ivyerekeye rero ugukosora urubanza. Aha ni nkamwe nk'amazina aba yanditswe nabi canke amazina y'uburere bavyanditse nabi canke ubucuti buba buri hagati y'abantu n'abandi baba barimo bavugwa mu rubanza. Aho honya sentare yashobora kubikosora. Amakosa canke ibitanditswe mu rubanza rwaciwe ariko ataco bihindura mu ngingo yafashwe, naho urubanza rwoba rwabaye ntabanduka, birashobora gukosorwa na sentare yaruciye canke yarurungikiwe. Umucamanza yiturwa biciye mu rwandiko rusanzwe rw'umwe mu baburanyi canke rugizwe n'ababuranyi bombi. Kandi ngaho umucamanza ashobora gukosora amakosa ari mu rubanza avyibwirije wenyene ubwiwe. Ingingo ikosora irandikwa haruhande y'ingingo yakosowe, ikamenyeshwa ababuranyi nk'uko bigirwa ku rubanza rwaciwe. Ingingo yakosowe ntituma ingingo yafashwe bwa mbere isubirwamwo, kandi ingingo yakosowe ntishobora gusubirishwamwo. Turabire hamwe naho ivyerekeye gutanga insiguro. Gutanga insiguro, umucamanza wese niwe atanga insiguro y'ingingo yafashwe iyo itungururijwe. Ugusaba ko hatangwa insiguro y'ingingo yafashwe bigirwa biciye mu rwandiko rusanzwe rw'umwe mu baburanyi canke rugizwe n'ababuranyi bombi. Umucamanza atanga insiguro ababuranyi bumvirijwe canke barengukishijwe. Ingingo itanga insiguro irashobora gusubirishwamwo. Iryo subirishwamwo ryakigwa ari uko ingingo itanga insiguro ihindura ingingo yari yatanguye gufatwa. Turabire hamwe ivyerekeye imanza ziba zaciwe ababuranyi bahinyuzanya canke zifatwa ko zaburanishijwe ababuranyi bahinyuzanya canke imanza ziba zacitse impaka. Ubwa mbere, urubanza rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya. Urubanza ruba rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya igihe ababuranyi barengutse bonyene ubwabo canke baserukiwe n'abo batumye hisunzwe ibikurikizwa muri sentare urubanza rwashingishijwemwo. Iyo ababuranyi bamaze kurenguka, umwe mu baburanyi adakoze ivyo sentare mutegereza mu kiringo gitegekanijwe, sentare ica urwo rubanza nk'uko ababuranyi boba bariko barahinyuzanya ifatiye ku mburano ifise. Ariko uwitwariwe arashobora gusaba umucamanza gushinga ko umutahe wataye igihe. Turabira aho vyerekeye urubanza ruba rwaciwe impaga n'urubanza rufatwa ko rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya. Mu gihe uwitwariwe atarengutse muri sentare, urubanza rucibwa impaga iyo umutahe atawushikirijwe wenyene ubwiwe. Uwitwariwe atarengutse arashobora, igihe bisabwe n'uwamwitwariye,
canke yisunzwe ingingo ifatwa n'umucamanza avyibwirije gusubira kurengutswa iyo umutahe umurengutsa atawushikirijwe wenyene ubwiwe. Umutahe wo kumurengutsa ugira kabiri utangwa nk'uko bigirwa ku mutahe wa mbere. Muri ico gihe iyo uwitwariwe adasubiye kurenguka muri sentare, urubanza ruca rucibwa impaga mw'idonido. Umucamanza ariko naho aca urubanza ruko abona ko rukurikije amategeko, rushobora kwakirwa kandi rufise isiguro. Mu gihe naho atamvuze ishemezi bitumye uwitwaye atarengutse muri sentare, uwitwariwe arashobora gusaba ko urubanza rufutwa canke agasaba ko ruburanishwa mw'idonido. Imbere yuko aruca, umucamanza abanza kuraba neza ko uwitwaye atarengutse yari yamenyeshejwe igenekezo ryo kuburana. Urubanza rufatwa ko rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya. Mu gihe naho uwitwariwe yamaze kurenguka adasubiriye kwitaba sentare canke yanse gutanga imburano zanditse, uwitwaye arashobora gukurikirana imburano nyuma y'uko uwitwariwe bamutegetse kwitaba canke kwandika imburano ziwe. Ku kumugabisha babigira bamusubiriramwo ivyanditse muri ino ngingo. Haheze ikiringo c'imisi rwumvirizwa, ico gihe baca bafata yuko urubanza rwaciwe ababuranyi bose bahinyuzanya. Urubanza kandi rurafatwa ko rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya mu gihe umutahe washikirijwe uwitwariwe wenyene ubwiwe. Ukudasozera imburano kandi uwo vyega yarengutse bituma urubanza rucibwa rufatwa ko rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya. Urubanza rero rwaciwe impaga rurashobora gusubirishwamwo kiretse mu gihe hari ingingo itegekanya ko urwo rubanza rudasubirishwamwo. Urubanza rufatwa ko rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya rushobora gusubirishwamwo gusa hisunzwe ibikurikizwa mu manza zaciwe ababuranyi bahinyuzanya. Urubanza rwaciwe impaga canke urubanza rufatwa ko rwaciwe ababuranyi bahinyuzanya rutegerezwa kwerekana ivyakozwe kugira ngo uwitwariwe amenyeshwe urwandiko rwo kumushingishiriza urubanza. Iyo naho atamuburanyi n'umwe akwirikije ibisabwa mu rubanza mu kiringo gitegekanijwe, umucamanza arashobora avyibwirije guca afuta urwo rubanza kandi iyo ngingo ikaba ntasubirwamwo. Ariko rero naho uwitwaye arashobora gushingisha urubanza ukundi gusha kiretse iyo rumaze guta igihe. Turabe agace kerekeye ivyerekeye imanza z'intangamarara. Urubanza rw'intangamarara ni urucibwa imbere y'uko umucamanza afata ingingo kw'idonido ry'ibisabwa n'ababuranyi. Rucibwa mu gihe co gufata ingingo ijanye n'itohoza canke ingingo fata kibanza. Imanza zitegura itohoza ni imanza nteguza canke imanza zo kurindira ivyemezo. Imanza zifata ko ari imanza nteguza ni imanza zitegura itohoza ry'urubanza rikaba rifise intumbero yo gutuma urubanza rukiriko ruraburanishwa rucika ntabanduka. Imanza nazo zifatwa ko ari imanza zo kurindira ivyemezo ni imanza zaciwe mu gihe sentare itegetse ko hatangwa ivyemezo, ko hagira ibihinyuzwa canke ibitohozwa imbere yo gufata ingingo ntabanduka. Turabire hamwe rero naho inkurikizi z'ingingo ziba zafashwe na sentare. Ubusanzwe urubanza rufata ingingo kuri bimwe canke ku vyasabwe vyose. Ku kibazo cadutse rumaze kuja mu ntahe, ibituma rubandanya canke kuri ivyo vyose vyotuma ruratevye ruca ruba ntabanduka ku vyerekeye icitwariwe. Ingingo z'ubutungane ziba zabaye nk'itegeko hagati y'ababuranyi.
muri ico gihe ariko ntizishobora gufata abandi bantu zitega. Turabe ubwa nyuma ivyerekeye imenyeshwa ry'urubanza. Imenyeshwa ry'urubanza ryo rikurikiza amategeko yashikirijwe aho hejuru ku ngingo ya 80 kuva ku ngingo ya 85 gushika ku ngingo y'ijana. Murakoze, aha niho hagarukiye igice twari twabateguriye kuri uno munsi. Uzokurikiranaho tuzorabira hamwe ivyerekeye ingingo zihutirwa ico bita amarefere hamwe n'ivyerekeye uburyo bwo gusubirishamwo urubanza. Murakoze kuba mwaduteze amatwi.